Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchi wa mugereria hananse ye moigoro teka ya moya butokire echumatano yende yari tuko oli 20 nomo mutiyenyukane umwako yegachu 2025 nomo gusesege songo 2026 okwegena kwane ngari tukuria o nigoria chagete byano ikabonega nigoria goroboire ase amabira ayenya sae senchiri abene karokogere liga nense ya gotogoso asemese mangana maya y'Ensoko TV korende asenchera ire weekend yargo kumanyane twateka kuremera bangoro busigo ikagaiga ime iyo mu Nairobi ekero litko lero obotwero rwarekana ime yo mu Nairobi anene ekero okurobikana gite kwabangeire okunye nigo gotwachiko korekana esenge nchonga tali bantu bangi banyarwe sokenye nigo chinsemo a ochibonchiri atigara ko bachisiekire aseritko ligima asoborendi ware ko bogotinyo abanyanyimbo barenge kirase ime yo mu Nairobi anego chiko barenda bali batete korobikana aritko oyalonye nigo waziri w'uburendi bwa ime bakobaka ikabusiye bunge na kwerera miroberi aho ale burendi yabereko bagekobekwa ime yense ya Kenya ayungati yanda mange umwanchu muriya na yakobaka ngo kwariganira homorogoba obonega kugeze ni kya Ensoko TV na Thomas kunyoranga mega yemenyoncho igotobwate Barnabas Ondari ndobwate Calvin Mogoji na bayigo Brian Chakabonsi akorukinga chibi cha mona mariogi ko ikirare hasenchera ere eyobotero rokolenda yare mutwe ngati yari kwariganira homorogoba obonega ime ya Ensoko TV ni ngonkoro kwa Daniel Omwaga aseri tukoriarero twaroreke connect twarore nyamenene igundete bona chibucheri jasita banyara ko twara maskani barosie ndagirengia egente ke gyatokosire sana no bono nda yane musete no ndage nyamatini kuchikuri bono ongo chikuri chinyeni kyo kambuchi abamenyi be chiro ya Sengera ewodi ya Bosoti Sengera kurobekana ko batakano koretwa kwenyamembe y'engombe ime chiro yuo epare twajanikire twaswaire ntu abagaka n'abangina n'abana n'intutokole mepare gutira kubwari eriye kwa namanga neye goja byogo igaiga abamenyi ibekenyoro kya bigogo imeye wodi ya manga kwemurunkanelia ebarembe eri abachandira samatuka mange hawa jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman. Musikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo alafu baadaye aongee siasa. Ibekare kurase siasa choko babagana. Mokonyi bo murayibwense Professor Abraham Kidure Kindiki kwabolia bamenyi bense moya Imenti North County ya Meru. Karibu na endo mwanchomorelia kumanyi bono amangana yua senchera ere eyobwe karanu togo chaka nengana ayogo ichania kuro sinsemo cha kisiasa bono amenyi bechiro ya Sengera imeye wodi ya manga wodi ya Bosoti Sengera nsemo yebunge ya machoge chache besokirie na kurobekana kubatakana no korentu akwenya membe y'engombe eyue kagaire konyenywa na bali abatari koni nyama ase echireyo amenyi wabo niko besokina kugikiria hege kore kyo goichania muri keito Dominic Onderi nigakore tare aye asegwika senseme yo na kotoge ni roboti irokobwatia abamenyi bechiri ya Sengera bunge ya machoge chache county ya Kisii abasabiri ko bamaiso mayega yenyama y'engombe tarapimu utoka aseduke mayoko ngerwa asekeria bange bataramanya gosembiye yarenge mayega yeli musuribe yenyame yekwene kyokurwa saya iga aseri tukoriarero twaroreke connect twarore nyamenene igundete bona chibucheri jasita banyara ko twara maskani barosie ndagirengia batiga korate bintu bikwete batoretera batete goita bana inchi bona chaseke koneke na rorire amakumia manene nande na ichanire nje nanya kororeke abonchire bechire iga nigo bamanye banyimbo kurwasigete seni ya Sengera abanyara ko bagoikirana asa yiga bakobeka biara monchire yo mokoros mutura oikonyoro nyare ko bagakorosia enyameye iga no muichane kerena ikiye customer kete yora abantu bagosongera Sengera ngobori kimega ngikiaba nayo ne na mesungire nyumba mega obori ose yarare kare tsenga yega rusira amariko na bari siko igo pakiswentere igo
egente ke giatokosire sana no bono muna bono enda yane ngusete no ndage nyamatini gochikori bono ongo chikori chinyeni chio kambuchi tware goteba ni gasengera tware kunya mware goteme serikali atokonya abantu buna abosenge baka kurusi nyama none mituru enturi gochikori bakonyoete chinde chyo chigundete bori abamenyi borongongoro igani go basabiri konyora enyama kurwase chiduka chiri chimanyira ase chireyega erigo itanga kurwase konyora enyama erembe ekera bono obutuki bwachakigwe elikomanya bene ngane yiganga yenyama yenyare tukoba gekurwa Wameneri twale zeri kurumetembe tutamanye tina ngakiyalete tu moturana yara tokori tutamanye tina igatokori ebintu bikwete bitapimira amanyagitari aina twale guchisaba abantu basengera mo bagwe ne kogore endagera kurwase bucheri nande bali bakare gotoretere endagera embe tabatari bachibatige intuna abantu muna bara abantu ntubakoreza nyang'agu abo bisaba gupima enyama kurwase rongoreni onya ko bagwikirana asayega asabanya ko bakora ogotinde ko kwenyameyega asenyara ko bakegosambwa na gotubererwa aso mugondo ko reporter etsinkiago na Magian Soko TV ko rugaiga chiri asengera egotoka gaiga ase wode basotsengera igase bunge ya machoge chache county ya Kisii Reterene Dominic Onderi Nyabuto na togoska mutu mwanchu mugireria ni gobona wamenyi korwe kenyoro kia bigogo ime yego dieria ya manga ensemo yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira ni gobe munganirie igoro yebara egoso ase kenyorekyo bakwana negetasini Magian Soko TV mugasorero nigo bagire egetambokero ogyo komerana ana ebareyo ase batebire ebuna gose ase bayireira yogotebanga egati gose egati yebareyo niga bakiyotigwa gesarigete ya mateyo nigo bono yanye mochiri serikali ye county ya Nyamira ase gutekerania ebinyoro ime inakobarentera amagendero umuriketo Vincent Monda niga akoreta yawe kasense mejo na tone roboti rokobwatia ne bare gosoe kenyureke kya bigogo nabo igesukuru yo boroso ya bigogo gotoke wodi ya manga nigo nkomerana ne amateye rituko ne ria kabere bono bagokorore pare elio baete nabo igogosene baroberi merobelio ase kenyureke asegeka igetambe bono abamenyi aba nigo bakoerera buna nigo babeire no muchanda bwechipara egento bego kyaba mire buna goikabe korere bono asenkeye era sekenyoreke yamate yaro nigegendete kumulira nyagusira anakerubo oyora senke ndugwetania chikibere bono gwetera buna goikaba kore korosie pareye elio baetere samarieta mofat mokayo tuori egento kagerte totaramweni esengenje tobwato oboremero nabo igone chipara cheito chinyata kwa chigo sareka awasto nyata kwa to koimokerie getambokero tanyaka kwa to kwa chipa epare tanyaka kwa to goikyo mobera asenkaiga samarita ndi chatio tuori etuirete getambokero yokoro epara elia rafu manya kwa nyumo ngina mama no to komoenia bese nchiyo amateyo nigo bono yaro kiribuna bebirwe amona barai bachorete abo babwato na konya elia nje ngurumo epare twajanikire twasoire ntu abagaka nabangina nabana nintutokole mepare gutira kurwari erie kwa namanga ne gocha bigogo igaiga ngoro kumokaya Jared nekero bantu baya bigogo barorire nga batugutirwe pi na kioroche bachire koimokera bekorere emirimo na beroserie para yabo singenza abantu nabo bagukwa abantu nabo bakonyora emechando abande batwara obokong'wa singenche pare tayo bagweta asa marieta ngoro kwangine simora ombane elinatire terituko liarengere ya Jumaine na litwachete epigipigi gatoyelinse nje ningumiete nyangumise lakini nachete nyagitari omanengo nkonyare mbwene nje ko kufilise Samuel Osoro abana bako chisukuru ojiga kubye pareye bakandi sukuru yabo igabacha ndegete sibago steyo mateye nigo bono baragire byara bororo mwe musie bworogongoro bakoteba buna obebachire asabatigire kobugorio musigo molito oyo twati jikuru olegaiga nonyenkende yonsi pitane kotokonya nonyene kemo nono kolegana buko ntwaye komora mai meka yali fo ninja kotokonya asamalieta ankoro kumeli moraulina wana tosinyiro mwe musie twaete chikura ntwana komorora paka goikera igatane kolegana nanja samalieta nguru gwana ndo mutoroki njibone pare yatusinyire twejorta bwe musiye tukaba chikura cheito bangire gotorosori chipara chisele gutugora chinyingi
oro chibone to kweremere na magoko wa to kuboria abali musiya tu abegete otu abegete bachikorara bese tu abegete batakanega sia to keinete bagosemania nigo bakuburia abananchi baire gitambukiro gyo kwerike chikura na boigo gochora abarai ba magendero Douglas Warobosire no momenya sekenyoreke kya bigogo rona gento kero tokore abananchi nje kwatenga bwata chikura ase obonge mwechorero murai mutagete mutego chagwitia mutigo no gochandeke ngencheye bono gotiga bakoreki baje batolo siri baro nyumba tageti nduna utogenda kukero siri lakini 27 kuna bakuta chige ground iga etogotina bara bwa cutting amaisonsi gakomureke serikali ye kaunti ya Nyamira nigo basabiro mugabana bwe kaunti iyo omuske Amos Nyaribo babwaterane amono mwe MCA bwe wadi ya Manga elio baine kya magendero asensemeye one mugabana bwe kaunti nako mubori nyaga konyareka kya nama ete wadi ito ya Manga bya nama ete mwe MCA to ko muske ogeto Samuel baga menero nyo kende karo nyo difference ende karo basorwe difference iyo atokonye bire kitoko biro tolimere abeke no moro mchipara bantu ito baete chipara wizo kwa ramna ujire ni achache mata iga chipara ajire chintara ajire mirere amyoga batika tubabeke lakini se itoga iga na makori basoko ito tokoria umurwire na aruara anjira te yara nyako bako nje turakita ntu na kuchirara inche ngoruko Vincent Monda na kwerekaniri aya Imeyen Soko TV korwe kenyoro kya bigogo egwadi ya Manga kitutu masaba e kaunti ya Nyamira Buyamano moriketo Vincent Monda no kugena gwitunga benyi abumbache hanyarko bakorosirwe bareyu ireko bahage ko bakonya bono togoska motu una nchire yemo uyo kulgereria igoro uyo kwerikia kwa bakichikura imeye county ya Kisii nigori tukira lero mu commissioner bwe kiombe kyabachone chimbebe mense ya Kenya IEBC Professor Francis Adol mu basorero akoreye kana abwatani ao bwe kiombe kimeye county ya Kisii iriko kwandara igoro uyo muroberio bwogenderete obukolikia abananchi una kichikura okwana hekere kyo nigago kere mu barabwa abantu ababerkoba abagwesokyana ase abali abarikura ase bunge nyali bali chache yaberege ntangani ne birengo byemye yemo na 14 ase bali bali kiri shinga kye bunge nyali bali masaba yabariko bayogo siekya ekira abantu birengo byemeronge no muboka berkoba bagwesokyanya nigo bono adwara berkoba koboli abantu obesokye na kwelikia buna bakichikura asobonge moriketo Petro Machini asenchire yabene nigakoreta yagwika chinsemecho na gotone roboti irokobwatia Bunenchiremo yo wituna okwerikia kwa bakichukura ime county ya Kisii nigolchukirere chuna bwe kiombe kyobo chorine chimbebe mense ya Kenya IEBC Francis Adol ara igikaro na bobotene irigo sanga igoro yomro bokorika abakichukura me county yo abase bunge ya Nyaribari chache yari kirekerengo gya emia ya mona 14 Oriemia na area ya masaba sekerengo kia emerongende neyemo. Quite impressed about the turnout today for the meeting. The participants had a number of issues that they wanted to be clarified from IEBC, but we were also very happy to interact ourselves with them and just to understand how we can help each other. In general, we noted with quite a bit of satisfaction that the registration process is going on quite well within the county. Up to now, they have reached just a little over 60% of the target that we were looking at for this phase of registration. And in one particular constituency, I think it's the constituency of Nyaribari Chache, 114. Nyaribari Masaba actually is the opposite at 41%. And we noted therefore that this particular constituency needed to arrangement for people to come forward and register. Ukwana bariki nigo Adol areire n'abantu bari abataroye bibande byabo kurase cyabagaye bakore mulioka ereko erikia bakichikura. Of course, one of the very important concerns that came up was the question of relatively large number of IDs that are still held by the National Registration Bureau. The National Registration Bureau office explained that they are making every effort possible to reach out to those people who have their IDs sitting with them, and through the contacts that they have left with them,
We also had a meeting with the county commissioner who clarified to us that some of the IDs that were still sitting at the National Registration Office have been dispatched right down to chiefs and assistant chiefs so that they can distribute this out to the owners to enable them to come and register as voters. Waigo ni gakonera iguru yo gochinche chikura na kuburia uri oganite kugenda gwika sebunge area agochinche guchi eri gokorabo. The question of water transfer has kept on coming up, not just with respect to Kisii County, but even into the other places that our other colleagues have gone to. People are asking questions why they need to go to the constituency itself to perform the water transfer. The rule is you need to go to the constituency where you want to transfer to so that you are transferred there. You go to the constituency office for you to be transferred there. We are not encouraging people to be transferred where you are to another constituency where, for example, you are seeking to be at, and there are practical reasons for that. We fear that if we just allow people to transfer anyhow, this provision could be abused. Na ekero murobere yo oraiko mwero stariki emerongebere na isatu muchenyo iga nigo murobere bokwerikia oragendra service cha IEBC na boigo bito bya huduma imense ya Kenya. Kuregister after ECVR wataweza kuregister at IEBC offices na katika vituo vya huduma at huduma centers. Yeah, huduma centers are going to run still for some months, I think up to 6 months, and normal voter registration is going to continue taking place at the IEBC offices. Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Nchempethuel Machin. Na togotigana yo mwanchu mugiria bono maega yo mosoyo mwasirieta Obed wochirarwa na gusaganwa ritukuria Jumapili na abantu bacamenyekaini ase chinsemo chiria kya kigati chinga kyare ngokore tare ya butambe kaimoge chechibicha chigati ya barai bensemo yo kunyemeria serikali na gutigerwa chingo machintindi bono nigo barai abeso kina kuikeria ebikoro ebyo yo gutumeka chigun ase guturubania omorembe na kubarwania abantu imeyorogongo orwabusi ase chisegi chege siasa egati yabo Njimi Mumanyi oyibwesokirie na kuboria aho butukibanya ko bagokorwa asobwango elio kobwata abantu abo bamoitete mu muroyo elio kwene kinga nkonyorare obwene bwaye ano yo ugatarire ga busongo buyaiga onya kworokia mangananga ere oko exercise constitutional right ya yenga chibicha chiri ari kobogoria cha opposition leaders na chiagere tagaitwa omwana oyo le Emma hospital bana no are my hospital aitire bobe ogoitwo kobe okugotata keiri gokorekana omwana oyo no omwana ore nchara omwana ore omutaka mono orweto mochio mutaka kobugorie bendere eri no na abari aboka are kobogoreria kworokia gachagwa tamumanyeti omwesimi wa Matiang'i tamumanyeti omwesimi wa Machogu tamumanyeti bono oyo kumuita no mwana oya kero kubabeka buya ingore barimo intubu no mogusi ntu agatwarire embwa yogoitera amanyinga ase nyumba ya ito ebisa kubinda nabo goito monto moite pi otamene nibo oende otenenke lakini manyana omogusi ere muna kwamo muna eke usito manya genye emochio go sirapi togo sabango mwana oritakwa amenye nyasaye nero maito bugima bwakiro mundu ne binte bibe sana libaga tugwena gukora bintu bikoro ku industrial economy torete gusija itaebe burunge bono twasoire gunisi igongo saba omwesimi wa Machogu esekari yao eme kishwanga muna kwabo gorie bibilia iga gocha gusii gocha gokonyo mogusii
egente getang'ani okora harusi gusii yachandire omogusii gunism ikoru gunism ogenda industrial economy small scale industries chiretwe reta professionals together abantu mbasomete gusiga bakoe proposal kirase omanye ng'a inkigeta kere asegete nande e project ye gochakwa bana barengera arike ase orogonguru wakira omuske sekere majagu ng'ambu ya mono ekero twanyorete story elinga otomire gitoro kia ebwango so bwango akaba one of the first responders aso correspond ase aso bwango ng'a omwana uri anyore amatibabu abwenete n'abanyagitari bamusugurikire so bwango einere enchera yogochari obogima bwoyo moito ekero rwete security abantu bakomenya no morembe. You don't need to koende kanisa korariria abantu lakini ekero konya goita abantu ahe no koreto motengecha sa abantu bao bamenye ne bwoba naende aso omwana oyo itwa igo tutagete ko make sure ng'a omwana oyo onyorire justice egento kebwatiwe abasikari mbaro county commissioner mbaro babwati egente ke na intelligence nero security nero emanyenge ebibage ebyo nebyangu sese terie tabwati omonyene sese ndi yonsi okorora norori eborete nchira omuntu naronye tugete mwancho murigeria chia butukire chidageka emerongo ibere na ibere gorense moya bor margo banabo nonkore mutumoko mutangani hase omurubiro bangana mayo margo bone akwende Thomas goske kyagara ekegete ekeker mutu kurana nende komanye buna ndrete kurwa chinsemo au Thomas goska amaye rende nainde Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Asumuro burigocha buburemi n'obutugi tugenda gusimika kineke kiga kikawa nande nucyo tumanyana mono kitaiko variety kirimo gusimika kikawa kiga endatere nabo konyora na bere ndabu erusiriri saburiri isiko teri endatere tokanda tachore mugondo toreta tusimike watenda no mugongo Jumanne chinsebiri chabutuko n'umwiroroye Jumatano chinsaisano nemo chamubaso batetora to kwa advice yabali mu akoye cyamatabere kwa yerusiriri nasari ucyasi umuturari swa mitsite amarabage itubuya Alright, maridadi kabisa mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja mpaka ndani ya Oya Show tukiwa pamoja na Tall D na boy kwa bono tobasa komo chali tukulia Wednesday. Hapana kosa, ukikosa barabara kabisa utachekwa. Ni makobora tupo lakini aliamua kukimbia. Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakebusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe unango tebiwa
ndona iboru tukinde buya ngakina kinde buya ekerna chigo ikemia tasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseri gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bwomugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko eye Nsoko TV oboroso bwomugusi. Karibu nendo mwanchi umugireria togandere na mangana maya asentire yobe karanu kurugete senikyo kyabene Nsoko TV asebono umukonyi bo murayibwense Professor Abraham Kidure Kindiki akoreta ya magendero imeye county ya Meru nsemo yebunge ya Imenti North hasara wa anomugabana abwe county eyo Isaac Mtuma amo no mukonyo ye Elida Kiome Egitonga abara yabo nigo bakwanire asobwamo na korwa ukobolia guchi asamenyi ibe county eyo wochamo elio obanyore amagendero. Mimi nawauliza wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Kwa hivyo mimi siku ya leo nataka niwaambie msikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo alafu baadaye aongee siasa.
Gukwana kuri kaunti ya Meru Kindiki ni garuro kuburia gucha saba Kenya anena bamenyi be kaunti iyo tibantsira na kobaganwa gesiasa asaba buria baraibense iyo kuwatrana na lio baranyora magenderero. Lakini kwa sababu nimejua pia tunahitaji barabara hapa, mimi nataka nikitoka hapa kati ya Mheshimiwa Rahim na Governor na MCA Mubishi munipatie barabara moja muhimu ya area hii, niende nikatafute pesa hii kutoka pale Munidho Gaos, kutoka wapi? Kutoka town wapi? Kutoka Kaithe kwa Rami ipitie hapa iende mpaka wapi? Iende mpaka Gakoromone. Buriga twekere Rami kuma Kaithe gukurukira Molo mwanka Gakoromone. Hiyo ndio barabara mmenipatia, niende nikatafute pesa niweke lami. Wangapi wanasema hiyo barabara iwekwe lami jameni? Tinga kiechecho Kindiki niga mochiria barayi bari bakwamerera serikali asatebire bonsi nigo barenga soburai asati serikali chamaegana kende tikeyo bakoreta wa Kenya. Nimesema hivi, hawa viongozi sio ati wametoka mbinguni, sio ati ni malaika wameshuka kutoka mbinguni. Walikuwa na viti kubwa kubwa kama ile kiti niko nayo saa hii. Na nimesema next year August wakati wa campaign sisi tukuja tusimame hapa Molo. Kalonzo utuambie ukiwa vice president 5 years ni nini tulipata hapa. Rigathi asimame atuambie akiwa vice president miaka 2 nini alileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitakuja hapa nijitetee na kazi yangu. Egati ya baraibe kaunti iyo awekira na setare iyo nigo bagokeira magenderera iyo omokonyi wo muraibe nsaba enekeire ase bamochirie nseme kwa meria serikali. Wale ambao wanatembea Meru, ambao wewe unaendelea kuwakaribisha hapa Meru, wakifika Meru your excellency, ile kitu ya maana wanasema ni kutusi viongozi, ni kutusi Professor Kindiki, ni kutusi rais, ni kutusi viongozi wote wa Meru. Hawatuachii kitu ya maana. Lakini leo wewe kutembea kwako leo your excellency umeinspect miradi ya nyumba affordable housing ambayo inapeana kazi kwa vijana wetu. Wakati kulikuwa na deputy presidents wengine waliopita, walituletea hospitali, walituletea njia, walitujengea soko. Si wa mama wetu saizi wanaenda kuwa wazungu, watoke kwa uchafu waingie kwa gorofa. Vijana wetu wamepata kazi. Ensoko TV erietariane Linet Kemunto. Biyamana muriki Linet Kemunto asoroboti oru ayo omokonyi bumuraibense Professor Abraham Kidure Kindiki togoska mutuba ono nigo muwaziri we wizara y'oburendi bwaime Onesimus Kipchumba Murkomen nigo abekretene nibuna ababegu bose chigun abo bamusaganeta omuseneta abwe county ya Vihiga Godfrey Ososi na komutigera chingo machintindi niyo mubuganio yomo ime ya Kisumu nigo baliete bichuko na gutamakuru ime yense ya Kenya. Ukwana hekereka bosi obwe bungenene omugasorero nigo Murkomen aikiranire ose aenekire buna emeroberi yo kwabeka basabo 14 byara batamete nige egenderete nonya nigo omwaziri oyo nigo amochiribororo emeroberi y'abana siasa bali bakoroberi kurubekana emense ya Kenya asekorengana nere nigo bali bakorobekana bari bibago amo na bayikwende talie abananchi babwate chimbwa chingia. The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, 3 of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested. Mr. Chair, last, let me say as an example, now when we hear public protests, when the IG and the security team hear that there will be a public protest, like it happened in 2024, 2025, it's no longer a civilized protest, Mr. Chair.
It's actually a mobilization of gangs and also mobilization of thieves and robbers. The cases that we saw in Nyandarua, Kiambu and Kikuyu areas, Muranga, Nyandarua, Kirinyaga, Meru, the pattern now in this Nairobi and its environment counties, and then Kitengela and Nairobi and Machakos. This area, Nairobi metropolitan area, and the counties in the central region of the country are now becoming an epicenter of protests that are organized with gangs, with criminals, and with robbers. So that when you hear a protest will happen, you know supermarkets are being targeted, shops are being targeted, security installations are being targeted. It has absolutely nothing to do with exercising political rights. And this is attributed directly to political activities of leaders. Togos kamutumo nchumugeria ni gobono muraibwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto agendreta yaye kereaswa alitukoria kabere imeyense area ya Itarom kero agiretio chikwirania magendero ao imeyense ya Kenya muraibwense ya Kenya Ruto ni gomerana amono murai o Chambers of Duties Lorenzo Fontana ase chiabisi chiaye chigotoka imeyo muchioria Romo ense ya Italy ya gutarageria igachichibicha kero muraibwense barengamo na Lorenzo Fontana ime ya Rome Italy. Hello, how are you? Fine, thanks. Thank you very much. Thank you. Very good. Very good. Chiabtoke chide kamera ngetato na isato igoro yense ya moya bono margo mwanchumugiria nabu no nkubutura mangana maya kureme saito yesoko TV asencha yobe kanu koneto masako mwacha chinse sato ekara gochoka tira mangana ayo munagendrete gwatika kura chinsemo nabo igo tuchiko twaro magani ime yestu de yarero tuchiko kwana mangana ege siasa ayagendrete okarekana ime yense ya Kenya ukurobekana na siasa charongo chagusi chionsi tuchiko kwana margo bone gana Dr. Daniel Nyabuti uibo igo kurigekero kibo gavana ase county area ya Anyamira igo tumena chinse sato kuikabonega nongo kora mangana maya kurende unabotambe Brian Achaka Kelvin Magoi ana Barnabas Ondari na barenge mega yemenyoncho konekinga chibicha mona Mario gya wikire senchera re yowe kana nukuro kwa Daniel Omwaga yandra gutwara morogoba oromotoereru